Haino hai tei salbani bagwi pholokjak phirkha haste Corona Curfew. Phainai 10 June salmari jora phnangjak tongnai Corona Curfew. Phiyaba Agartala Municipal amchaio dibor damni jora phiyokjak tongnai nangmani manwi khwnwi phalnai phalnokrok. Abo hai kheno sarikni damdok jora phiyokjak tongnai hasteni alka amchaio phalnok tei hati. Pha salo Secretariat o kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Montri Ratan Lal Nath. Hasteo corona bemarni korom samung tongkhorno nasigwi haino hai pholokjak phirkha Corona Curfew. Phainai 10 June salmari jora phnangjak tongnai Corona Curfew. Phiyaba Corona Curfew ni jora tei kisa khusu rwjakha. Agartala Municipal amchaio dibor damni jora phiyokjak tongnai nangmani manwi khwnwi phalnai phalnokrok. Abo hai kheno sarikni damdok jora phiyokjak tongnai hasteni alka amchaio phalnok tei hati. Sarik damdok jorani simi phungni damba jora tongnai Corona Curfew. Corona bemarni korom samung tei kisa tolao ongkhorma baino tei kisa khusu rwjakha Corona Curfew ni jora hwnwi sakha Montri Ratan Lal Nath. Pha salo Secretariat o kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Montri Ratan Lal Nath. আগামী 10 তারিখ পর্যন্ত corona curfew extended হবে। রাতের মধ্যেই নোটিফিকেশন পেয়ে যাবেন। ইন ডিটেলস আমি বললাম না, কারণ এখনো সিদ্ধান্ত হয়েছে কিন্তু নোটিফিকেশনটা বেরোয়নি। এতটুকু বলতে পারি যে আগরতলা শহরে, মানে যেটা আগরতলা শহর নয়, 12টা পর্যন্ত যেটা ছিল, এটা একটু শিথিল করা হয়েছে, এটা up to 2। Total lockdown up to 10th, sorry, lockdown নয়, corona curfew up to 10th June, up to evening. এবং শিথিলের মধ্যে রয়েছে শুধুমাত্র 12টা পর্যন্ত যেটা ছিল দোকানে হাটে যাওয়ার জরুরি পরিষেবা, সেটা আপ টু 2 হবে। আর গ্রামের দিকে যেটা 4টার থেকে ছিল নাইট কারফিউ, সেটা হবে ফ্রম 6 পিএম। এতটুকু। তবুও নোটিফিকেশন দেখে নেবেন। আমি যেহেতু বসছি এখানে, সেই জন্য আমার নলেজে আছে যেটা, এটা বলে রাখলাম। আর বাকিগুলি as it is. Tei khaksa phaising maidomik tei kuchuk maidomik ni amjokmungno twiwi kok sana thangwi Montri Ratan Lal Nath sakha, phainai 14 June salo maidomik tei kuchuk maidomik ni amjokmungno twiwi khlaijaknai kuchuk beramni kaisa kokchap panda. O kokchap panda o no uansukmung naharjaknai maidomik tei kuchuk maidomik ni amjokmungno salmari hwnwi. এটা একটু জটিল পরিস্থিতি। আমরা অন্যান্য রাজ্যকে ফলো করছি, সিবিএসইও ক্যান্সেল করেছে, আবার কিসব কিসব শোনা যাচ্ছে। যাই হোক, অন্য রাজ্য পরীক্ষা সঠিকভাবে কিভাবে নিচ্ছে, কিভাবে দেখছে, এগুলো সব লক্ষ্য রাখছি আমরা। এই জন্য আমরা 14 তারিখ দুপুর 12টার সময় সেক্রেটারিয়েটে একটা গুরুত্বপূর্ণ ব্যক্তিত্বদের নিয়ে একটা মিটিং ডাকছি। সেই মিটিংয়ে থাকবেন, আমি থাকবো নিজে, এছাড়া প্রাক্তন শিক্ষামন্ত্রী বিধায়ক তপন চক্রবর্তী থাকবেন, সেখানে থাকবেন আমাদের যে চিত্তরঞ্জন দেববর্মা, executive member education TTADC, এছাড়া থাকবেন অরুণোদয় সাহা, থাকবেন মিহির দেব, প্রাক্তন former president TBSE, Ranjit Kumar Debnath, former director school education, N C Sharma, director elementary and higher education, এবং প্রফেসর শেখর দত্ত, শ্রী সঞ্জয় রয়, former principal BBM college, Rita Pal Roy Chowdhury, ex headmistress Maharani Tulsimati Girls School, Rajesh Debbarma, headmaster UK Academy, secretary education Tripura government, chief executive officer TTADC, director health services, doctor Dipanwita Chakraborty, principal MBB college, doctor Nabanita বণিক, সাইকোলজিস্ট, মনোবিদ রাখা হয়েছে এখানে। তারপরে সঞ্জীব দেব, এমিনেন্ট জার্নালিস্ট, এবং ত্রিপুরা বোর্ডের যিনি প্রেসিডেন্ট এবং সেক্রেটারি, ধরো দুজন থাকবে। সেখানে বসে এটা কি করা, কি না করা, ডিটেলস আমরা আলোচনা করব। করে তারপরে 14 তারিখ আমরা ঠিক করেছি ডেটে বসবো, তারপরে ঠিক হবে। স্যার, স্কুলের গরমের ছুটি যেটা আছে, এটার পরে স্কুলগুলো নিয়ে কি কোনো ভাবনা? এটা তো করোনা বিধি নিষেধের উপর ডিপেন্ড করবে। Summer vacation extend হচ্ছে না, সামার ভ্যাকেশন যতটুকু ছিল ততটুকুই, কিন্তু করোনা যে বিধি নিষেধ আছে, যেমন করোনা কারফিউ, এটা আমাদের জন্য প্রযোজ্য, শিক্ষা দপ্তরের জন্য প্রযোজ্য, এগুলি যা আছে, যদিও পৃথকভাবে নোটিফিকেশন সবাই দেবে দপ্তরগুলি থেকে। Rajakhor Agulini simi Krisanuni kokthum, Chini Khorang.